Ши довгӀа хила. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Иштта жан. Карчо. Сегодня мы пришли к мастеру по войлоку Раисе Садаевой. Хобби. ХӀо хобби ю, болх хилла. УьстагӀий тӀаргӀа еш ма ю ши егги юйс. ХӀо тӀе хьо валар вуй тахана. ХӀо чамхалги тӀе хьо валар ма вац. Хьажа йогӀу. Хьожа йогӀу. Долу лелош Ӏаьржа зар ду кхузахь. Цхьа порошок яц, цхьа химия. Зритель Ӏовдал вац олу. И у каждого будет свой зритель. ХӀара хӀун езара? Хьожа яккха. Бакъ Раисин хазахетта йолу комментарийна, сон хазахетта йолу комментарий брелок лур ю. Цуьнан шен тайпа ду. Лайк айилин, еха буьйсанаш аьлла книга лур ю. Шу цхьа дом культуры ворваться дан гӀерташ. И хьал хилчхьана ваьлла. Ха, ас ду шу? Мичахь боху? Со Садаева Раиса ю. Нохчийн республика хьакъ журналист, ЧГТРК Грозный белло ю. Юкъара болх и бу сан, 20 шо хан ю со журналистикехь болх беш, телепрограммаш йоху. Кхузахьа цхьа шо бен дац ас болх бо, истангаш вай къоман тӀаьхье ю, мехкашна истангех долларг, тӀера хӀуманех долларг дӀадовзийта аьлла, оцу Ӏалашонца хӀо ГихтахьӀ дом культуры хӀара хьайиллина шо, ши шо бен хан яц, кхузахьа иштта кружок ю кхо хьайиллина, истанг датаран аьлла. Иштта Ӏамош йоӀарий бохьа буй? ХӀинца шарахь Ӏама бина кийча, муьлххачу метте дӀаяхийта, белхан говзанчаш болуш бу кхо. ХӀара юьхьиг бен яц, тхоьгахь дукха хӀумаш ю. ХӀорш цхьаерш карахь совцош яц, тхо тӀе а ца ларош, бухара дӀа а ийр ю, хӀунда аьлча хӀинцций бен тхуна ца хиъна, вай къоман, къаьсттина вай къомана шен хӀума мел чӀогӀа деза. Шайгара долийна ду цара, хӀинца хьажал хӀара мел хаза ю. Хьажал шен къоман тӀамар тӀе ишнаш ба ас та? Къоман тӀамар тӀе юш. Оьрсийн маттахь шопер шу ала хьо? Ю. Иза ю вуьш. А юхкуш иштта ю хьо хӀорш? Йохка а юхку, цхьаерш выставкана а юту. Зудбешан, шайна сом хилийта. Церан дог доуьйту, хӀунда аьлча ас юьхьанца дуьйна шуна хӀинца дӀагайтахь, атта адам герга водуш болх бац, чӀогӀа хала болх бу хӀара. Ша уьстагӀ тӀера хьа ма баккхара, шен баьӀах, чамхалгех, ченах буьзина тӀаргӀа хьа бахь, хьожа а ма яйцина. И шадерг шайн куьйгех чекхдаккхийша, нанош ма лелларе, цхьа а тайпа механизированный агӀо яц тхайн. Хийла хӀинца хӀара бу хӀара маха лелош, цӀиш тиссина пӀелгаш лазийна-кх церан. ХӀара мегаш дай? ХӀа, иштта, ша тӀамар, хӀинца хӀара тӀамар тӀе юьйш. ХӀара кхуза тӀе гӀулбевллина буй те меца? Бо, хӀара нисса хьа оцу тӀе ца боьди ма хуьлий хӀинца хьо иштта лелош заманчохь, хьо пӀелгах боьдуш хуьлий хӀинца, хьо тӀехь боцуш леладо хӀара. Сица гойту хьуна. Дукха бен хӀо тӀехь боцуш лелабо хӀинца хьажалахь, масалан, хӀо тӀе тӀамарахь юьлчу хенахь, ахь иштта лелочу хенахь хӀара пӀелг бац? Охьа боьди, пӀелгах боьди, иштта чохь ирахь лаьтташ. Хуьлу хӀара ма четуш кхо де деза, я къела ши де деза цунна. УьстагӀий тӀаргӀа еш ма ю ши егги юйс. ХӀо форме ма боху ба, я сама. Шен бустам ма бу цуьнан, цундела Ӏамош ма бу ас уьш, шен цхьа агӀо ю, технологи ю. Цига аша деш ду, и дуьххьара. Ша долу хӀума хӀинца тӀаргӀа хьа бахьийта хьуна, хӀинца хьо санна жимтага, шен уьстагӀий ларга а лерган, тхоьга тӀаргӀа бохьан, хьуна беза, тӀаргӀа хьа боху, беза хьа боху, хӀунда бага беш, цӀе а туьйсуш дӀабохуш ма бай, нохчаш цхьа а тайпа дезар деш дац тӀаргӀа. Хьажал, хьа ма баккхара, хьа беанара тӀаргӀа бу. Гуьйна хаза бац хӀара. ХӀо тӀе хьо валар вуй тахана. ХӀо чамхалги тӀе хьо валар ма ваций тахана. ХӀара дезар иштта шайн куьйга вахой, шайн хьалха горгам тосий, иштта хаза хуьлу кхин, хьажал хӀокхуза, мел хаза бу. Хьажа йогӀу. Хьожа йогӀу, иштта хаза бу цара, хьажал, иштта хаза охьабуьллу хӀара. ХӀара охьабиллина баьчул тӀаьхьа тӀаккха шен иштта хьайна жимма тӀоьрмаг хьайоьций, масалан. Гуьйна хӀинца 27 грамм бу кхуза. Дан цхьа и цунах пас еш. Цхьа мача йийр ю. Цхьа мача йийр яц. Цхьа агӀо йийр ю мача, и санна кхин кхоъ. Цхьа уьстагӀ бац, цуьнан тӀера хьабаьккхина тӀаргӀех мел ялур ю аьлла хета хьуна уьш? ХӀун еза хьуна къаьстина? Куйнаш хилийта уьш? Кхо-биъ куй бала там бу. Цхьана уьстагӀ тӀера буй? ЦӀанбеш дукха Ӏаш вай? Дера, куьйгаш хьанло ланолин олуш, уьстагӀний, тӀаргӀний, дилгӀний, тӀаргӀний юкъахь цхьа клей ду ланолин олуш. И ду и тӀелотичи. ХӀинца а и буьтти тӀаргӀа хӀара хьажал, масалан, биттан тӀаргӀа бу. ХӀара дуьнен чу тӀелетар бац кхунна цкъа, хӀара гуьйнний, юргӀанний пайдина бу. ХӀара уьстангаш деш болу тӀаргӀа бу, хӀара вай цӀахь бан а бац, хӀара оцу Черкесский Нальчикера эца а оьцуш. ТӀай тина хьенан дийр хьабаьккхина бу хӀара? ХӀара Кардачевс олуш бу хӀара, цара шай цхьа иштта порода юха уьстагӀий. ХӀара хӀокхунах мачий куй ца бало, налха санна лала а лелий дӀаболий вай цӀерашна. Кхун цӀе мах бу хӀокхуьнан, хӀокхуьнан кийланах 200 туьма мах бу. Бакъалла, тӀа вай обычный лелочунах? Цуьнан цхьа а сом бац. А, бац. ТӀа вай цӀахь дац и уьстагӀий? ХӀара ца леладо нохчашна, бежан ма ца лелайо, ахьа уьстагӀ бах. Вай нах бохьуш бу юьртара или хьан бохьуш цхьа ур вуй? Дера ма генара бохь, хьа, Наурера бо, БердкӀилара бахь, ГӀойтӀара бахь, ва массо а маьӀӀера бахь, хӀинца махка тӀера хьа бахьар бу Дала мукъ лахь. ТӀаргӀа дӀакхосса ца лаахь, шаьш хӀун дийр ду ца хаахь, хьа а беана дац, вайн дика чӀагӀо лелабан хир бу, пайде ду, цхьа ден могушаллин дӀабоьзар бу-кх мухтала. Хьуьса профессиональный тележурналист ю. Хьан программа гира сан? Шен именно къаьсттина оцу университетехь журналистика дешна ю. Цигара йолуш кхин цхьана а болх бина яц сайн дахарехь журналистикехь бен. ХӀара сан хӀинца мо шовкъ яхьа, хобби. ХӀо хобби йо болх хилла-кх, и ду кхара агӀо. ТӀаккха и программа яцара ахь лелош йолу? Хьайн цӀарах ма ю, Раиса Садаева аьлла. И YouTube канал ю сан сайн цӀарах. А, YouTube канал. Страница ю, YouTube канал ю. ТӀаккха ЧГТРК воккху хьо гӀучи, ой, цхьана хатта, дийца. Ша программа ша масийтта ю сан агӀо, евзаш йолчу Нохчийчу ю лаьмнаш. Ю дарбане хиш ю, Нохчийчохь мел йолуш йолу дарбане источникаш дӀайовзуьйту цара, сен дарбане ю. Цхьаерг малийш ю, цхьаерг тӀогӀал долчу хьан дилхан дарба ю, цхьаерг чохь йолуш долчу хьан органаш ю, царна дарбане ду. Некий географический атлас источников, целебных источников йовзуьйтуш и хьал ду. Амма юьхьанца дуьйна хӀо ткъех шарахь ас дӀакхайкхориг къоман хӀума ду-кх, шадерг къоман мотт, ламаст, гӀиллакх, оьздангалла. Станган кепаш аьлла, хӀара яйтина оцу стенда. Иштта хьалха хилла заманчохь хилла истангаш ду хӀорш. Золотошвея олура, и санна каллиграфи, хӀорш Ӏамийтина ас цаьрга. ХӀорш хӀинца заготовкаш ю-кх, мача еш бу хӀорш. ХӀара ю хӀара чоь. И довхе хьуна гира цигахь кечъеш долу. ХӀара мачи колодка ю. ХӀинца хьажал декъа Ӏаьржа саба гой хьуна. Гуттар а лелош Ӏаьржа саба ду кхузахь. Цхьа а порошок яц, цхьа а химия. Саба ду гой хьуна, лалийна Ӏаьржа саба ду хӀара. ХӀинца хӀара жима бустама 41 два ког болуш волу бостаг вуй. Цуьнан хир бу хӀара. ХӀинца вай довхе хьаэцна, цу чу жимма лалийна саба дутту вай. Ю ахь хӀун до? ХӀара ша ма-барра боьха бу хӀара, амма чекхбаьккхина бу хӀара. Ӏаж бина шайн куьйгех чекхбаьккхина. Иштта дӀай-схьай озош, том болчара, бутт болчара. Хьажа хьош хӀара тӀаргӀа хӀо бустам тӀе буьллу. И наггахь баӀ нисло хьуна дӀабаккха беза ахь. Шадерг Ӏаьржа тӀаргӀа нисло, иза дӀабаккха беза. ХӀокхарах луш дерг цундела дукха ца хета цхьанна а хӀокхарах луш со хӀинца, 1500 олу, мачех, куйнах 1500. ХӀумма я ма яц, насколько инзаре труд ю хӀокхунна дӀайоьдуш. Цхьана тӀаьхьа олуш гинера суна, хи чу дутти, цхьа чекх ца долу олий, хӀа. Куй предлагает легенда олий ши дийцаршка. Дика датийначу веттах даьнна даг чекх ца яьлла олий. Иштта хьожа хьо, хьайн охьабиллина мичахь а бац, мичахь а бу куьг дуй, хьайн куьйга царна. Амма Ӏемина хила веза шу иза, мехкарий хӀинца Ӏама ма Ӏемина, со тӀаьхьа йоцуш еш бу цара. Ас сайн кхин болх бу. Дала мукъ лахь, кхин а мел дукха буьтур бу ас уьш сайла тӀехь. ХӀара дӀаделла, хӀинца хьалар бой, хӀара бой хила еза, хӀара бой Ӏа яхьа хьо иштта и тос. Хи довха хила деза. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Иштта хьажал. О, довха ду куьг. Хьажал хьо чу пек ватти довха дуй дац. ЦӀе санна довха. Ду, иштта дора. Цунна хьадуьйр гой хьуна, ши тӀерах буьйха гой хьуна цхьа иштта. Бой хьаоьцу. Карчо. Тхо сугӀула хьан, тхо мача яийна хӀинца выставке иштта тхо доьлхий. Тхоьга окхунах кхо хьожа ма ца йогӀу. Ца йогӀу, дӀайоккху деза. ЦӀена уьттуза, боуьттуза битта ма буьтти. Вот таким образом, слой за слоем покладывают четыре слоя шерсти. И этот процесс каждый раз повторяется тщательно. Суна чӀогӀа еза иза. ТӀера хьожа чӀогӀа еза. Думми хьожа еза суна, уьстагӀи хьожа еза суна. Цундела ма бойра боху. Довхи хӀунда датта? Довхи де дутта тӀера буй, а довхи тӀедоьттуш кхералло чучча летташ. Цин хӀара чош дуй хӀета? ТӀерах чош, иштта долу. Вовш леткъаш. Юха вовш летча хьекхаш, иштта гӀорта чӀоле хьалоцу цара. И ду-кх батар. ТӀера бац кхуьнан царна хьан куьйгаш. ХӀинца моторика олу куьйги. Цхьа шатайпа релакс ю хӀара. ХӀинца нервашца бала болуш волу стаг вуй, цо хӀокхуьнца болх бой, хӀой тӀаргӀаца болх бой. Мел чӀогӀа дика хуьлу хьан цуьнан нерв. Цхьа Инстаграм чу страница хьаьжча цигахь, иш йина яц, хьан обложкаш хӀумаш, ас просто чукхуьйсуш ю иш, просто. ХӀинца кечйош хӀума дой иштта. Иза уьш дац. Суна хӀинца мукъамаш бац, мукъамаш боху бохуш бу хӀумаш. Ша ма-дарра дахар дуй шен гӀовгӀанца. Арара гӀовгӀа, гӀаш гӀовгӀа, адамийн гӀовгӀа, цо йогӀур тухахь, цо хӀуъ дахь, и чугӀо волахь, коги, тата, и мел долу интер шун. Лайф юй ша, лайф олу, и телевизионщик, жизнь, шен дахар гӀовгӀа хаза хуьлу оцу. ТӀехкха хьегарш дуй, цхьа ахь хӀинцара, масалан, вукху оьш хорошая вещь в рекламе не нуждается олу. ХӀинца ахь цунна хьалха кортош ца дехчи, ахь тӀе зезагаш ца дехчи, ахь чу тосучуьнга шена бала берг хьожур ву, воцург хьожур вац-кх. Тхоьга даима университетехь хӀун олура хаьий, зритель Ӏовдал вац олура. И у каждого будет свой зритель олура. Соответственно, сан зрительна хаьа иза. Ас цу тӀехь шапка ца хӀоттичи, конец ца хӀоттичи, суна тӀе язлойш ас ца баьхчи. Суна тӀаргӀа даима баккхийчарах дагаваьлча хуу ду, дарбане лаьрра бу вай. Къаьсттина цомгуш хилчи, гуттар шерстяной хьарчий олу-кх ша, шерстяной хьарчий, тӀе хӀума шиш дагар хилчи, компресс всегда беран тӀе пас, тӀе йо компресс йош. ТӀаккха гуьнан хьаьвзина юха къоман хӀуманна тӀе дӀадохуш ду, хӀа цӀена болу. Электролизация яц хӀокхунах, хӀокху ток ца етта. Дарбане хийла, хӀокху чохь тхо истанг деш долчу тхуна Вообще тхан бала боцуш ду шу, акха цициг чу догӀу, тӀора тӀе охьадуьйш. Цала дика тӀе оза до хьо, цициг хьан-хьанна тӀе дуьйцуш ма дац. Таким образом выдавливают грязную воду, чтобы снова почистить её. ХӀара хьан хаза ма аьлча. Тукур хьаоьцу. Ну, хьала бустам бар хӀинца суна уже сайн куьйга хоо де. Коттуска. ХӀара аьрру кога ю хьуна, иштта дӀайизина ю, аьрру кога ю. Вот таким образом делаем отверстие для них. Метте хьайн неӀ йоккху. Йо, хьайн куьйга тӀе шорта саба хьокха. ХӀара меттиг къаьстина ларо еза. Ца хууш бала тӀехь хӀун дан деза? Ца хууш бала, йо, зала дӀаволу. ХӀинца ойла е хӀара хьайна 41 ког хиллалц жима езаш ю-кх. Оли! Дела. Ери кхьа маша тӀе йоха хӀинца. Ма цо хӀинца ахь бохург дийр ду хьуна. Хьайна лаахь горга, хьайна лаахь екъа ков, пхеа ков, хьуна йиззаг хьайийр ю хьуна цо хӀинца. Иштта хӀума хьоьхуш, деш дийнахь хӀара етош, хӀара етош, хӀара етош, хӀара тӀе а туьхий. Ва, вовши тӀе а ца летан чохь. ТӀе чохь жи. Хьо хьан Ӏамийна и хӀума дан? Со Раис бохуш ю-кх, белхан агӀо респондент яра иза. ХӀа. Цо Ӏамийна? Аса иш программа еш со, беш, хӀо хаза а белла, со Ӏамий аьлла. Аса хьуна гира и хьокхуш и валик. ХӀа. Хьажа мел том бу и дара, хьажа. Оцун томал тӀе яьккхина лаьа суна хьоьга, хьажа хьо. ХӀара хьажал. Иш жима езаш ю, иш ю. ХӀинца цуьнга хьаьжча ме мо ю, иш жима езаш ю. Цуьнга юкъа ялла цӀа еш ме. Е, йо, йо, хӀо тӀе хьайн довхи ду, тха изза довхи ду. Масалан, хӀара хьоькху ахь иштта етош. Ой, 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 ой. ХӀи, чӀогӀа боху, боху, фитнесе хьо ваха ца оьшу. Кийча ю хӀара. Якъа елла хьалаца. Ши колодка хьаяьккхина, и юкъа чаккхе. Хьажал хьал кхин беснаш ю хьуна цигахь. Бакъал, хьажа ца йогӀу шо. Ван, лекхнаш я Ӏамийна. Ван, лекхнаш я. ХӀокху жан хьажал. Тайп-тайпана, шен уьстагӀий бос бу, цхьа а басар бина бац. Хьажал, иштта серанаш ю, тёмнаш ю, нисса, бакъал, а? КӀайниг нисса ю, Шуру кӀайнаш хьажал хӀокху хӀорш. ХӀара мел кӀай ю, иштта шуру кӀайна, хӀорш заказ йина дӀаяхьа езаш. Иштта тӀуш, дика плотно ши. ХӀара меринос олуш, вообще беза тӀаргӀ бу хӀара. Леме онда хир ю вара, прям халох. Момент, когда я первый раз надеваю подобные шапки. И, на моё удивление, именно вот этот белый подошло больше всего. ХӀара хӀун ю? Мача яц, яц? Яц. Чохь цхьа ма хаам ло со. Ю. ХӀун ю цу чохь? ХӀа, он тӀу, хьожа тӀу. Яккха. Бакъал. А, дукха цу чохь. Мозахи прополисех дина. Тайна цара хӀу, хӀу, хӀу дай? ХӀинца гӀанс отшелушивание мёртвой кожи олу-кх. ХӀинца хӀара мелхи царни хьайн дегӀ хи кхоччхьана хӀара тӀе хьокхе. Ӏойчу, яъни, юха ша дерг дӀахӀутту-кх. Алле. Иштта вайна кхо, хьажал. Таш еш яр или Ӏашта аьлла. Хьажал и доккха саба. ХӀу юкъахь дуьту-кх оха иза. Хьуна цхьа а агӀо ца го-кх цунна, ва, дӀагайтичун, дӀагайтарина, оццуьнан цхьа а агӀо я. Хьажал кхин цхьа хӀума. Бас. ХӀара. По-современному. ХӀокхунна готтар диканиг ала ас, цхьа масляный мискаш дуй вай, масляный. Ахь цуьнан тӀадам тӀебожа, вай баттахь и хьожа дӀа ца йолу, иштта машен чу хьалтас, нашхой, изий. ХӀара дишни, чӀинхой, хӀара хӀумаш дойна зудбераш хӀинца. А делаются эти штучки вот таким образом, тщательно работая с иголкой. А вот и самый сложный истонг, который сделала Раиса. ХӀара ду дуй, хьан уггар хала дина. Мел Ӏийна? Мусик батта Ӏийна, хӀунда аьлча вуьшта основной болх ма бу. Считай, ерриге аьхки ас бина-кх цу тӀехь болх. Раисин хазахетта комментарийна, сун хазахетта комментарийна вай иштта брелок лур ю. Цуьнан шен тайпа ду, лайк йиллина, иштта комментарий язъе. И еха буьйсанаш аьлла вай книга лур ю-кх цуьнан. Да, мо. Язъе комментарийш. Ишкар ду хьуна, Дела реза хила, тхо дӀадойр ду тӀаккха. Гайтан нана. Мегаш ду. Мегар ду. Да, то бо.